Me whakawhiti atu tātou ināianei ki te kōrero ki a Hone Harawira. Kei roto i tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara e tatari mai ana. Tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. E hoa he aha te hua o te noho tonu ki te Rōpū Torangapū Māori mehemea kāre koe i te whakaae ki tā rātou noho tahi ki a Nāhinara? I uru mai au ki roto i te Pāti Māori i runga i ngā kaupapa o tō tātou ao Māori, te rangatiratanga, te kotahitanga, me wēnā āhuaranga katoa. Reira tonu wēnā kaupapa, reira tonu au. Hakoa ngā, ngā rerekētanga o ngā mahi a ōku hoa me ōku mahi anō hoki, hoino, kei kona ngā kaupapa o tō tātou ao Māori, kei konā tonu au. Hei tā Pita Sharples, mā te mahi tahi ki a Nāhinara e whai mana ai koutou i roto i te kāwanatanga, kāre he take o te noho ki ngā tūru kaikiri. Kei te whakaae koe ki tēnā? E tautoko ana au i taua kōrero, engari e kore tā mātou noho tahi e mea ana kia tautoko i ngā pire katoa a Nāhinara. Tō reira, i tēneki tau, he tau pōti. E tika ana kia, kia kite ai wā tātou iwi, he aha te rerekētanga o te Pāti Māori ki te Pāti Nāhinara. I, i, i tēneki wā e whakaarohia ana wētahi ko mātou o te Pāti Māori te kanohi Māori o, o Nāhinara anake. Engari, mōhio ana au, roto i a mātou, ā, ngā tino whai kia tū rangatira ai wā tātou iwi, kia, kia patu i te, i te pohara, kia tuku mahi ki te kore mahi, ā, me wēnā āhuaranga katoa nō reira me hanga i wēnā kaupapa kia mōhio ai te ao he, he pāti Māori, he pāti tūturu, he pāti rerekē, he pāti motuhake. E hoa, kua kōrero a Pita Sharples mōu i tēnei rā. Ki te āta whakarongo koe ki te tangi o tana reo, te āhua nei kāre ia i te pīrangi ki a koe. Nui atu tā mātou pāti i te tokotoru i te whare nei aha. Nui atu i te 25,000 ngā mema o te Pāti Māori. Mēnā e hiahia ana kia panga atu i tētahi o ngā māngai, tāku ki te, ki te pāti, tukua te kōrero ki a rātou. Tāku ki te pāti, whakahokia mai te kaupapa ki raro i tā mātou kaupapa Māori. Mēnā kei reira te kōrero kia puta atu a taua wā ka mōhio. Engari i raro i te ture a tauiwi, kore au whakaae, kore ngā iwi Māori e whakaae. Hone, i hoki atu koe ki te whare pāremata i te rā nei, i kōrero koe ki ō hoa i te rangi nei, he aha ā rātou kōrero ki a koe? Kōrero potopoto e hoa, me te mea anō hoki, ā, hara i te kōrero hohonu. Engari me mihi au ki, ki a rātou, me te, me te noho tahi ki roto i te whare i tēneki rā. Engari mōhio ana au, te tini o ngā mahi kei muri a mātou, kia oti ai ngā tēneki raru, kia hoki anō rā hei rōpū kotahi mō ngā marama kei muri a tātou. Engari, i raro anō rā tērā i te kaupapa Māori. Kia kaua mātou e, e ū tonu ki ngā ture a May Chen, engari kia whakahokia mai, ā, te kaupapa ki raro i tō tātou ao Māori. Hone, he aha te mate o te whakarere atu i te rōpū torangapū Māori me te whakatū i tō ake rōpū? Ā, e mea ana ōku iwi i te kāinga, e Hone, hakoa mōhio ana koe, e tautoko ana mātou i a koe. Tā mātou tino hihia kia tū tonu koe i tēneki wā i raro i te maru o te Pāti Māori. Nā tō rātou kōrero, Ka tū tonu au i runga i te, i te kaupapa o tō tātou pāti. I te, i tēnei wā anō hoki e tika ana kia mōhio, hakoa te tini o ngā kōrero kua tae mai, kia hanga i tētahi pāti anō, ā, e mea ana au ki te katoa, e kao. Ko hau he Māori, ko taku pāti he Māori, ko taku kaupapa he Māori, waihotia i reira. Kei te haere koe ki te hui whakawāwā āpōpō? E hoa, ka, kātahi anō ko tae mai te pānui, ā, kia haere au, engari taku kitenga ko ngā kōrero katoa me ngā mahi katoa kei raro i te ture a tauiwi. Kore au whakaae, nō reira kōrero, kōrero tonu ana au, ā, ki ōku kaumātua kuia i te kāinga, tō rātou kōrero i mua noa atu o taku taenga mai kia kaua haere. Ā te pō nei me Me pānui atu i te, i te, i te reta nei kia mōhio ai rātou he aha ngā kōrero o roto, mēnā e mea ana me haere koe, ka haere au, mēnā e mea ana kaua, e kore. Hone, he wā tino taumaha tēnei, engari kei te kite koe i te, te hīnātore e puta ai tō ihu ki te whai ao ki te ao mārama ā tōna wā? E Scotty, ko te mea nui hara, hara i te mea ko au. Ena, engari ko, ko ngā take e pā ana ki wā tātou iwi, nē? Kia hāpai i te rawa kore, kia hanga i ngā whare mō ngā tāngata horekau whare, kia whai mahi, kia whai oranga mō te ao Māori. Tērā te mea nui mena kei reira hau i te Pāti Māori, kei waho au i te Pāti Māori, kei reira hau i te Paremata, kei waho au i te Paremata. Hone, me pēnei pea te kōrero, kia kaha rā koe, otirā koutou o te Rōpū Torangapū Māori, inā te kōrero, he tōtara wāhi rua, he kai nā te ahi. Tēnā rā koe. Kia ora rā. Otira e te iwi, i tono mātou i ngā māngai o te Rōpū Torangapū Māori kia kōrero mai rātou ki a mātou i te ahiahi nei, engari auare ake.